Ви поздравствуйте, глядачи, я сум Иван и добро дошли в моето ново видео. Денес ке играме Brawl Stars. Јас ке сум мојот брат, јас ке играм прво ке игра во... Ке ги ставам во дескрипција на новото брат и субнете му се. И не заборавайте да се субнете на мојот канал, да лайкнете и да шерате. Ај брзо да стигнеме до 15 субскрајби. Шеста хелти остави педна, сега на 300. Како е можно ваша игрицата? Не! Браво, најќи се! Значи, овој геджет на Боа е најјачи геджет. Значи, супер мачта ја. Сега да ја... Пишете дали сакате да снимам некои други игри и дали сакате да го купам скинот за Леон, който съм за гема. Не е се забава. О, и Вин взема край. Знак ми го усеква. Последният. Браво. Знаем, дека
Allah, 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 o Dios, o Dios, o Señor. ¡Caderito! Начинаете get. Ломао. И значит пишите в комментарии, дали всякие эти фильмы. Не, Пайпер. Ти пак не замара. Пази, то е сега Пайпер ке ни се додържи и ке ни пишете супер. Аллах, се скърши. Видо. Значи много чува. Лао! Не, Енце ме отбива, не можем да... То. Ме отби Енце и ме спаси. Браво! О, взема клубин. Брат ми ги нареши. Subscribe se na canal e like e share o Аллах, куку ги изнараше зад ми. Аллах. Аллах, ова е решено. Не, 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 не. То се спасих некако. Ту-ту-ту-ту-ту. Я го убив твърки. Не, не, убив ма. Сега нищо не можем да бъдем. Не, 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 не. Не, ну ты имаешь 18, 17. Брат, не имаешь ничего на направе, и я сгубил, мог ты си максимум уже видеть, я сгубил. Ты на обе, это урод без умов, и я сгубил. Я
Ricochet. Nee, just use the chicken on the mapa mi se sviđa dobro. Uživo. Koja je denaska. U sredinu, u sredinu. La, Džeki. Ostavi u ovu. Gledamo do sljedećeg videa. Ćao!